Halo guys, welcome to my channel. Di video kali ini aku sedang ada di rumah saudaraku. Aku akan bikin squishy. Ini asli banget guys squishy-nya. Ini dia guys squishy-nya. Mana sih? Ih, ini dia. Itu pas banget tuh kulit supaya guys kita squish kepalanya. Oh my god guys, so banget and soft banget. Kalian pokoknya harus punya, tapi kayaknya punya nggak apa-apa. Saat kita squish ini guys. Ini dia. Oh my god guys, slow and soft banget. Oh my god. So, ini tuh gak akan cukup untuk di squeeze untuk satu jari kecuali kepala ini baru enakin. Oh my god guys. Coba ya. Oh my god guys, soft banget and soft. Nah, oh gigi enak banget. Oh my god guys, itu super duper soft and slow dan itu galaxy banget, itu so squishy banget. Oh my god, soft and slow. Ini tuh di situ ada kayak kuping maaf ya guys hidungnya. Ini tuh gak akan cukup untuk di squish begini. Oke guys, sorry guys, udah aku itu ya sangat soft banget. Karena kita akan squish jari-jarinya. Itu kayak lagi di dalam telur dan si anak kelincinya tuh keluar gitu. Coba ini udah crack. Coba ini tuh otomatis kayak galaksi gitu. Emang itu galaksi guys. Oh my god, bagus banget. Belakangnya guys. Oh wow, belakangnya tuh enak banget. Oh my god, kita squish. Oh my god guys, so squishy banget. Aku tuh suka banget. Habis ini tuh enak banget. Jadi kalian boleh komen di bawah kalian setuju atau enggak untuk squishy aku giveaway kan, dan akan berhasil untuk kalian bentuk. Oh my god, so